яъни юй, ас просто хьан яъни яц, иза хьан тӀехьа чуьйлур ю хьо, йо. Хьо террорист вуй? До террорист вац, ну хьо санна йолу хӀумаш яц уьш, ас лаьтта. Ва да нах бойуш верг террорист ца хуьлу? Не, я против терроризма, но такие, как ты, которые оскорбляют мою Слететь динера хӀокхо дац, раз за муха дера, юха включить везар, формат марш ву. Тен башу. Адуьйла. Так, тенга да шу, да. Кхел вел, бусалба дин ца дезаш, бусалба дин тӀе ца лоцуш мел волчун бусалба ву ша бохург вуй. Абу Билал, я ваша отключиться дикх цо, да? Ас сайн нешун нис. Слететь дикх цо. Жин дар мо цо Лубянский чу иккха. Да валла, а цо. Ас собар де хӀинца хьай. Иштта вай ас хьуна собар де, админ ван хьуна, хӀокху канал. На, террористаш яц Европе, яйда гӀазкхашах, яйда хьаяхкан шаьш. Нохчи къолцара хьаяхкан. Просто дика ладогӀалаш. ХӀара ва мила ву, на? ХӀара мила ву суна хаьа, хӀокхунна гӀуллакх соьца прокурор связь ву, хӀара полный цӀоган тӀе лаьцна террорист ю Берлинера. ХӀара ас полностью даьтта хьокхуш, даьтта хьокхуш уже кет. Прокуроро суна даийтина кехат ду, я под личный контроль взял это дело, ша хӀара опущенный веш вуна. Цхьаъ и ду. ХӀорш Европе яйда хьаяхкан. Нохчи къоман цӀарах хӀара суьйли ю шуна, миллиард процент хаа а хууш. Шена хаьа шуна, нахана хаьа шуна, хӀара вообще тагга йоцу. ХӀорш хьа а боху и нохчи къоман цӀарах. Юха нохчи шайн хӀума дийца араболу кӀентий бац. Уьш бойур бу шаьш боху нохчи маттахь. Кхетий, и нохчи маттахь ца олуш, шайн суьйли маттахь, гӀазкхи маттахь кхари а. ХӀокху нахана хӀара вай акхарой санна выглядеть деш хир дацара хӀара картина. Кхетий, кхарна и муха го? Хьовсийша, нохчи бу-кх вовшийн бай, и ма мотти кхарна. И ду вай кхузахь билгалда, мух от котлет. ХӀара муха ши, хӀара яхкел, хӀара мези дац, хӀорш дӀакъасто дезаш ду. Шен тайпана цӀий йоккхур яц шуна и цо цӀа а. ХӀунда аьлча цунна тайпа дан а дац. Нохчи ма вац и, нохчи хила веза цхьана тайпанах хила. Шен и бух бац, бийца бух бац, кхин цундела хӀокху шийлалла лелаш ю хӀорш, и АллахӀ ю кхеран ийца. ХӀунда аьлча и АллахӀ вайна юкъара дӀаяьлча, кхеран нохчашца хӀума связывать деш дац. Кхетарий шу? ХӀара бусалба дин вайна юкъара дӀадолий, и суьйли шаьш дӀабовла безаш хуьлу вайна юкъахь. ХӀунда аьлча уьш нохчи хилалур бац шайн нира ихчий. Цаьрга нохчалла дӀакхехьалур дац. Церан дайшка ца кхеделла, я цаьрга а кхелур дац. И всю жизнь вайн уллехь Ӏаш йолушехь, хьовсийша уьш. Ахча хьакхаьчча теракташ. О, да уж, сун да. Мел хьакхаьчча хьуна террорист, мел ахча хьакхаьчча хьуна? Ӏад вит, дийцит, мел дика дуьйцуш ду хаьий хьуна? Шен денна-нанна неӀалт яьккхийла шуна и ша долу хӀумар аша лелош дерг шуна цхьана меттахула ара ца. И мила ву, из варий, из варий? Вон, вон, ахча хьакхаьчча кхарна, цунна мези делла. Ахча хьакхаьчча. ХӀара мези дуй? ХӀара мези. Суна хӀокхарах кхералуш верг ца хета таг боьрша. Цаьрга къамел шега хьала, вообще хьале охьа ицу пидаршка къамел дойтуш верг таг ца хета суна. Царах вешаш верг таг ца хета суна. Церан угрозашах, царах. Йо, нохчий, вай дӀаличкъан дойр дац шуна. Вай кхарах до цхьа гириши дӀаяккха ша да, кхара вай тахана вайга хьара хьал кхара латтош долу. Кхара вай доьзалшкахь хӀун латтор ду хаьий шуна? Кхара вай доьзалшкахь хӀун хьал латтор ду хаьий шуна? Шо нохчий ма яц, шо пидорас. Интересно, расскажи мне о нохчи. Как всё там, дверь. ХӀара Абу Пидорас, шу гӀунки ваша ву-кх ас хӀоттинарг, Абу Пидорас. Со гӀалгӀа ву, со гӀалгӀа ву, со гӀунки вац хьуна. Со хьо пидорас яхь ас хьуга. Аса-м гӀазкхаш хьайн кӀегадоьллина шиш, гӀазкхаш хьайн кӀегадоьллина шиш хьан маца доккху гӀалгӀай? ГӀазкхаш кӀега шиша доьллина латтош яц со? Йой, хьо санна йолу таг йоцу хӀуманна тӀе таг муха вой? Хьо санна йолу таг йоцу хӀуманна тӀе таг муха вой, тала? Собардеш. Аллахьан нана дина ву-кх со, суна тӀе вай цхьа а ву я. Собар де, собар, дӀа Аллах либаре. Со Аллахьан нана дина ву, со Аллахьан нана дина ву, суна тӀе вай цхьа а ву я. Дойла шу. Ас хӀинца сагӀе бу аре, хьадис доьшу, шу ши пидорасан. Шу ши пидорасан сагӀе бу аре, хьадис доьшу. Со 5973 Сахих аль-Бухари. У посланника Аллаха спросили: «О посланник Аллаха», дӀакъовла цхьа минота хлеборезка бан. У посланника Аллаха спросили, дӀакъовла хлеборезка, эй, пидор. У посланника, хьан ерза, хьан пайхамар боху, хьан пайхамар боху, кӀега Ӏойгго дитина хьадис ладогӀа. Хьан ворхӀе нан. Дай дакъа текха, дойла. Ай, дай дакъа, собар де, ас хьадис доьшу догӀу ара яьккхина. Шу пайхамар боху, пидоро дитина хьадис ду, Сахих аль-Бухари, 5973. У посланника Аллаха спросили: «О посланник Аллаха, неужели люди будут поносить собственных родителей?» На что посланник Аллаха ответил: «Да». «Как это возможно, о посланник Аллаха? Это же один из тягчайших грехов после ширка». На что посланник Аллаха ответил: «Кто-то из нас возьмётся оскорблять чужого отца, а тот будет оскорблять его отца. Кто-то из нас возьмётся оскорблять чужую мать, а тот будет оскорблять его мать». ХӀинца хьо чу а еана, хьо гӀалгӀа ю боху, хьо шнир, хьоьца хилларг яц, хьо санна шнир. Шу шиъ шаьшшинна пайхамар вац, цунна тӀе бехлуш шу шиъ. Ас деш хӀума дац, шу шайн пайхамарна тӀе бехлуш ду. Оцу гӀалгӀайчуьнга гӀазкхаш хӀумма ма ца волу оцу гӀалгӀайчо, дац, я ма ца кхуьу со, дац. Хьо хӀун йо, я хьай. Хьо йоцча Ӏад тӀе дац, шаьш йоцча дац. Хьо чу а йо, я хабарш ца юьйцуш дац. Шу юьйцу иза. Нехан чу а ван, къамел дича хьайн гӀалгӀайчунна иштта къамел дича хьуна хӀун дийр дара аьлла хаьий хьуна? Иштта ларий шу, шаьш чудаьхкина меттиг. ХӀокху шегара дуьйцуш цхьаммо цхьа а ма дац. Шун номерш цӀине дӀадуьйцуш ду, шаьш реза дацахь, и яздинчеран коча вайша церан, царна деттийша и дена. Аса хӀокхе пайхамар боху мудахк яц, и цо и бакъал лелина Делан зударш тӀехь кхара вай чу лелхаш дуьйцуш дерш, хӀокхара губами деш дерг дуй? ХӀокхе пайхамар боху тепага лаьцна, цо нехан зударш тӀехь лелина шу. Да, юкъе хӀоттий, ди, алий ши хӀума тара, гойтур ду шуна нохчий шайн хӀун до, да? Да, да, да. ДоьалгӀа сура 29-гӀа аят ду шуна доказательство. 109-я глава, продажа. Чохь кхаъ дийна насиловать йина иза. Аша губами деш дерг дац шу тепа галш. Хьо чу а оьхуш, гӀалгӀай ю ша бохуш, цхьаъ йогӀу, нохчи ю бохуш, ша кхин йогӀу. Шу хачаэлнаший, аша губами деш дерг шу пайхамаро бакъал дина. Шу цхьаъ таг боьрша ялахь, тхо зударшна тӀекховдийша. Хьан верза, пайхамар ца вуьйцу, дин ца дуьйцуша, хьан вала да. Давай нормально поговорим. Давай как честь чеченского народа. Хьо таг яц бо ас. Пайхамар яц таг, я хьо яц таг. Шу вари да вац таг, шу суьйле яхкел. Кхета ас дӀабоху шуьга, шу пайхамар таг яц. Шу цхьа асхьаб таг яц. Шу дин тӀехуьттучег вай дӀагойтуш ду-кх, шу цхьа таг ца хуьлий. ХӀо дин тӀехӀотта веанарг цӀа таг ца хуьлу-кх шух, цу дино бохург дан а, цу дин чохь дерг лардан а. Тахана аса хӀокху чохь болу нехан а нана хьехор яцара шайн пайхамар аша, шайн пайхамарца тӀулгаш хьоькхучу хотя бы шайн пайхамар аша хьокхуш валаре. Кхетий, шуьга нах, нехан наной, дайша ма бийца боху шу пайхамарца. Шу таг боьрша а шу шайн динехь хотя бы шу яларе аша и лардийр дара, кхин хӀума ца ларда а. Цундела ас дӀабоху, шу пайхамар яц таг боху ас, шу дайша яц шу кхиъна йолу тегри, шу цхьа асхьаб яц таг. Со а вац таг, ас цӀа шу нехан нана хьахинехь. Хьага хьабала бел цхьа бух, ас шу нана хьахина. Тепа галш еш ма яр йолу. Дера яц цхьа хӀума тӀелоцуш йоцуш, да, цу чохь. Вай язъеш оцу чохь, и Ӏаьрбой шен ерг малнаш ю до даже, гӀалгӀай мила ву шу? Шайн дениг дӀалаца боху, шайн дайх даккхий деш ду баш. Мила ву, Чумаков ю шу маьждиг чу гӀен. Цуьнга алий шу хьалха долий, дац? Нах йий шу вообще? Дуьхьал хӀума шу нах яц рох чу хойшин. И къамелаш еш дац? Ша пайда мел йоцуш, хӀума шаьш хӀу юьйцу ца хууш, шайн хьадеш шаьш дуьйцу. Аса нохчашна юкъахь шуна гиний цхьаммо, аса хьан нанна, аса цхьа хӀума дан бохуш. Хезний шу? ХӀокхарна хезча, хӀокхара вовшах динчу тера ду. Шу суьйлаш ду-кх, аят ма ду-кх, нанна ма де аьлла даийтина. Аллахо аят даийтина, шайн нанна ма де аьлла. Представь, деш, акхаро юй хууш. Нана хьарам ю шуна. Ас боху-м, нохчашна юкъахь суна-м ца хеза, цкъа аса цхьаьна. Просто и аьлча цуьнан и багахь мел йолу церг яц, диларш санна охьатасийтар яра. Диларш хӀу ю гӀай? Дукха-м ца дуьйцу ши. Дукха-м ца дуьйцу ши. Опущенные террористы, львицы Аллаха. Кутаев вац, Кутаев Гришин посредством вопрос делать, да, вал метта. Хачи бача, кадеч, да, вал метта клюёт, вед. Кхин нах ма яц шу, Ӏад тӀе дӀадолуш ду, хьалабойша, главаршка хьовсуш хилла долуш. И цӀа ма ду шу вовшийн тоц. Со хӀокхунгахь маре ма вара, со Европера ара ма ваккхийша бохуш, хилар ма ду шу. Ӏад тӀе дӀадолу. Цхьа претензия яц, гӀалгӀай тоьллаш кӀентий бу гӀалгӀашна, ва гӀалгӀай вай кхетор бу хӀокху хӀуманах. ХӀокхе Чумаков боху таг йоцу, короче, и дин ма-дарра дӀа ца дуьйцуш, дӀайогӀий, елла дӀаяьлла. Лубянский пресс. И цунна бух а вай хӀинца хӀара хӀокхунах, хӀара шал Европехь мел йолу спецслужбаш наха ши хойшина Ӏаш ю, хӀунда аьлча шу дестабилизаци ян гӀерташ бу Европехь. Шу халиф Путин вуй шу, Аллах. Цунна луъург дан гӀерташ ду шу. Вай шуьга ца дайта, нохчийн къоман шен репутаци меттах а хӀоттош, шу нохчи доций дӀагойтур ду. Шу бух кегийча, шу цхьаъ нохчийн тайпанах хьакхалуш ца хуьлу, Дела возалора ца хуьлу, суна-м ца карийна. Хьалоцу вай Ламаев, татар. Хьалоцу вай Тумсо, цхьа цигон, вообще хӀун ю, цхьа бух яц. Хьалоцу вай Сулейманов, суьйли. ХӀинца хӀара чу еанарг суьйли. ХӀета, дӀакего я, шайга суьйли, гӀунки, Абу Билал, хӀокху сан сурт тӀехь хьалоцу вай хӀара мудак. Ас боху, Абу Бидбал. Абу Бидбал. ХӀара нохчи мотт ца буьйцуш. Хьайн маттахь, хьайн гӀунки маттахь, хьайн гӀункашна сен ца дуьйцу ахьа дин боху ас? Хьо нохчи ву сен аьлла ахьа? ХӀан, дона гон нохчи цуьнга вистхила боху, представь де. Ӏад биттий шара тхо мотт а, тхо нохчо шу кхунах дезаш доцу аша хьагайтан тхуна. ХӀета? Я араб, я араб. Тхуна тхо нохчалла мегаш ду тхуна деза. Нехан наной хьехош верг, иза бухахь волчо нисдо, Абдулла, нехан нана хьехош верг-м ца хаьа суна, и кхиъна волу цунна да а вац стаг цунна чохь и чу ца диллина волу. Хьо вала а волуш, и мел дӀаяьлла хӀума елахь, цунна нана ма хьахаелахь аьлла, ди? Хьайн ненан сий ма дай, хьан ненан сий ца дар дона аьлла, цунна и кхетам дӀа ца белла волу цунна да а вац стаг. Шен дена ала магадо-кх цо и. ХӀунда аьлча вай ойхьазца хӀума ца боху, хӀунда аьлча таг вац бохург, ойхьазвалар дац, и тагал ца тоар ду цунна дена а, цунна а. Хьаьнгара хуу а даьлла, нехан наной, нехан зударий, нехан зудабераш, хӀокхара-м до охьа а хойшина, йина цӀера эфир вайгахь запись ю шуна, кхара хӀокху чу яздош дерг, личка яздеш дерг, аша дийца а ца дуьйцу, аша гӀовш а тоьхна, двух-трёхчасовой дӀа чу юьллур ю шуна иза а YouTube чу. ХӀорш нохчий бац шуна хӀокхара, Ӏеха ма ло. Вай до обычно шен ламаз а деш, шен марха а кхобуш волу нохчийн кӀантига цкъа хӀума аьлла а дац, я олитар дац, я баха а ца боху, нохчий муьлха дин лело йиш йолуш ву, но хьо дин тӀе яхьа а ваьлла, вай нохчийн дайшна хӀума дуьйцуш цхьаъ гой, гой хези суна лично. Ас полный дӀаделла ду-кх цунна и тешаш волу дин тӀера а. Вай дайша цхьа жахилший, нечистий, голубойшал дӀаюьллуш, хала волург таг ваций бохуш къамел хези? Иза Дела возалора, ас цунна тӀе полный дӀалур ду-кх. Вуьш шен ламаз де, шен зикар де, шен марха кхаба, вай и маьрша ву. И цунна маьршо цхьаммо дӀа а хадор яц, вай Конституци чохь статья ю, 43-я статья. Любой человек, гражданин Чеченской Республики, имеет право исповедовать любую религию или не исповедовать никакой, соблюдать религиозные обряды, не противоречащие этому государству. Са а яц, цхьанне а яц цуьнга динан тӀекхийда я цунна тӀекхийда бакъо. Но иза дин тӀе яхьа а йолу тахана хӀорш хӀун деш бу вайн гуш ду, эзаршкахь вай кӀентий а боуьйтуш, вай Ӏеха а деш, вай гӀовше гам дина, вай я идеологи, са лично идеологи дӀабохуш ву. Ислам олуш йолу идеологи фашистский. Со нохчийн кӀенташна дуьхьал вац, я гӀалгӀайн кӀенташна дуьхьал вац. Ас хӀун боху шуьга, хьан а дуьйли, хӀо дин чохь дерг хӀун ду, хӀокхунна жоп лойша боху. ХӀара пайхамар ву бохуш, вайга, вай дайшка, наношка вийцинарг ма вац, хӀара мила ву кхара хӀинца вайна хьавалийнарг? ХӀара сан дега-нега вийца йиш йолу стаг ма вац, хӀара шен ден докъа йогӀург. Сайн йиш-вешиг, сайн доьзалиг вийца йиш йоцуш пайхамар муха хуьлу? Вай кхин хӀумма а ца боху. Брутал, тхо муьлш дуй? Тхо нохчий ду-кх. Хьо ваьлла, хьан ваьлла, хьо мила ву дийцахь тхоьга? Оха ца магадар боху, хӀун ду хаьа? Тхо дайши сий тӀе кхийда ца магадан йиш ю-кх сан лично, миччахь со валахь. Зук деш верг, хала волуш верг таг ваций, хӀун яа деннарг ваций боху, и къамел деш верг. И аьлла волу Ӏумар бин Хаттаб вац боху ас таг лично. Ас дӀаделла цунна, цунна тӀера дӀаделла ас полностью. Сан цу къамелан бало бух бу-кх хьадисаш царна. Шу Ӏумар бин Хаттаб яц таг аьлла. Меллаша хьала а даьхна, дезаш хьадисаш ду вай. Хьан дуьйла Ӏумар бин Хаттаб тӀехӀотта лууш цхьа а вуй кху чохь? ХӀокхарна Ӏумар вуьйцуш бен хезна вац, мила ву ца, хӀун ю ца хаьа, я нохчий вац. Нохчаша лелош долу хӀума нохчийн гӀиллакхаш тӀекхийда, и хӀума йоцу хӀума ю. Нохчашна таг мила ву хаьа, мила вац а хаьа, шайн гӀиллакхехь нохчаша къастийна ду. Абу Ӏумарс я Тирмизис, Муслимс къестош хилча вай нохчий хир дац. ХӀорш шаьш нах дацахь, нах дац ала деза кхара. Шаьш нохчий ду баха а ца эша, шайн нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх ца дезахь. Ца оьшу аша баха. Дукха дерш шу кегийча, я нохчий дац шу. Дукха дерш шу кегийча нохчаша ямартло йина, эца гӀазкхаша дохкаделла нах, эца Ӏарбаша хьалхарш ниръетта дина нах хуьлу шу. Шу истори кего йолийча баха, шу шайн истори йийца йиш йолуш нах ма дац шу. Шу йийца йиш йолуш нах ма дац, хьаволий, дӀаволий, шу я хӀун ю, дӀаван, схьаван. Ӏедална тӀехьа дӀа а лечкъина. Шу я хӀун ю, шу нах хета а бац, дӀаван, шу нах хеташ мила ву? Шаьш нах елахь, нохчий хилийша. Гезари. ХӀорш цхьа шайн дош аьлча, чу ма аьлча, хӀорш цхьа нах ю моьттуш. Вообще тергал ян езаш яц. Хьо санна газа дӀайой ас аьлла дац, хьо нохчий яц аьлла, дӀаян езаш ю, ловзо оьшуш яц гезари. Со кхоьруш лелаш, Ӏумар сар аьллера, важа аьллера бохуш, со лела воллахь, со нохчий хир ма вац. Ӏумар хӀун ю, я цхьа гӀамаршкара цӀулкъаш хьоькхуш, бида хьажа йогӀу лелла йолу хӀума яц. Дела, со цкъа Ӏумрин тӀе кхайкхина а вацара. Нохчий шайн гӀиллакх лелош хила бу, шайн гӀиллакх. Ӏумар сар аьллий, Мухьаммад сар аьллий, вукху Абу Билал сар аьллий, Къуддус сар аьллий бохуш лела бац нохчий, бац. Эллери, бахари, элдични до цхьам передать дини, цхьа 30 передатчик вош, иштта бац нохчи. Нохчи шайн истори хилла, шайн гӀиллакхаш хилла. Ор шен нохчи яц гезри. Всех приветствую, Вендетта, приветствую. Друзья, чеченцы, не знаю. Кафир. Марш, кафир, просто марш. Приходи с кефиром. Шайн истори йиций шош, нах ма бацуш. Ма дар шайн истори йиций шош, шайн къурш кегийна. ХӀара гезри йоккха хьаяьхкина ду, кхуза хьайогӀучу, хӀокхарна кхин туьйранаш юьйцуш, ялха а йоьлхуш хьаяьхкина. Кхара хӀумма а ца доьхий, цхьа меттахуьйла, мажош яьхкина. Цхьа юьйлаелларш, хьайогӀучу, ялха а йоьлхуш хьаяьхкина, тхо цӀахь хьийзош дуй, хӀара дуй, важа дуй. Цхьа а тӀом бина яц цо кхара, бина болу тӀом, хӀун тӀом бу эр ду-кх шуна? До, не, под одеялом. Тракторш, тракторш хьаялийна, нах и дош, и бу-кх кхара бина болу тӀом бац. Цхьа гӀазкхаш долу тӀом бина нах ма бац уьш. ТӀом бинарг дукха вега велла, хӀара гезри хӀорш йойуш ю вайн уьш, цхьа тӀом бина хӀума йина яц цо кхаа яьхкина. Чекхдолчехь теш бехк бийр бара кхара гезри. Таппал Ӏад ца Ӏаш, шаьш кхара тӀелаьцна, Ӏад а ца Ӏа-кх. Ва кхара хӀума ца алара аьлла, хьера бойла, кхара хӀума а ма ца до, хӀума ала а ма ца олу. Наглеть ду-кх каждым днём. Гезри. Муне хӀу ю? Нохчи ю бу. Я щас минут 5 намаз сделаю, я 5-10 приду. Алхьамдулиллах. Да, святое дело. Да, да, святое дело. Всё земное нужно оставить. Да, делаем намасте, живём по масти. Альхамдулиллах. Аллах, я в бар, иногда в ресторан. И ждём судного дня. Фугас не забудь положить, патрон, брат. Иншаллах, обязательно. Я щас камни уже взял, два ведра. Ветеран, можете по-русски сказать, а то я не понял, ну, если есть такая возможность. А что я ранее сказал? Ну да, хотя бы понять вот тему разговора. Ну, я говорю, что это, может, и чеченцы, многие не чеченцы. Они как истину свою историю они не расскажут. У них очень запачканная история. Это не чеченцы. Но есть и чеченцы, но такие чеченцы с такой репутацией, с такой историей нам не нужны. Ветеран, ветеран, да, да, да. Ветерана, можно вопрос? А вот чеченец может быть мусульманином, настоящий чеченец? Ас нах ца хьийзина, хӀун тӀом бина, ас нах ца хьийзина. Ас нах ца хьийзина. Джихад ма вара цхьа чётко тӀом бина бохуш, деталеш юьйцуш, да? Со хӀун цхьа отчёт, ас дин далу мара, хӀун отчёт со лелаш вац. Вообще, шуна ма дийца, ас кхин шуьга яп далацара, ши дош делла, чам шу хьер долу. Шуна вообще ма дийца, ас динарг шуна отчётан дина, да, Эдик, дина. Эдик. А что вы хотели сказать? Я на этих свиней обращать внимание не хочу. Ветеран, я хотел спросить, вот, ну, вот настоящий чеченец, вот каким вы его представляете, он может быть мусульманином параллельно? Или это взаимоисключающий факт? Я считаю, взаимоисключающий. Или он религию ислам не знает, или не хочет свои традиции соблюдать, или свои не знает. Если человек свои не знает, его легко обмануть, потому что ему скажут, что исламские эти традиции чеченские одинаковые. Они нас так и обманывали. Но когда ты знаешь, смотрите, чем занимался Магомед, вот историю Магомеда посади в семью, ты не будешь рассказывать, чем он занимался. Такие вещи в кругу семьи родители детям не рассказывают. Старики не рассказывают, когда раньше садились, они такие вещи Беда то, что среди нас таких чеченцев много уже. Вот поэтому и независимость потеряли, и традиции, обычаи, всё теряем. У нас они и арабские платки, и женские платья начали они надевать сейчас. Люди хорошие. Маршо. Ветеран, а можно вопрос вот ветерану-то задать? Ребят, я договорю и этот. А вот смотрите, вот в исламе же есть течение суфийское, которого вы изначально, ну, как бы придерживались, да? Оно же вам разрешает свою культуру хранить, да, вот этот зикр тот же самый. То есть можно же как-то интегрировать ваши культурные, так скажем, вещи в ислам? называя это суфизмом? Ну, это вещи, не каждый, я на этот не знаю дать ответ. Можно-то можно, но на эту позицию откатиться уже будет сложно, потому что если раньше не было вот такого доступа, да, ко всей информации, и тем более нам начали через логику, через всякие вот эти писания, да, достоверные, вот так вот прививать вот этот ваххабизм, да, и все как бы переключились уже на логику, на вот такое, на вещи, у которых, ну, то, что записано, то, что является, скажем так, То есть я правильно понимаю, что в суфизм обратно вернуться не получится, единственное потому, что самый настоящий ислам под собой подразумевает как бы вот это салафитское, да, так скажем, радикальное течение, и эту информацию скрыть от нынешнего поколения будет максимально трудно. Уже это сложно будет именно вот на тот этап, да, или, скажем так, на те позиции вернуться уже сложно. Ну, если вот получилось бы вернуться, конечно, было бы нормально. Где религия была бы чем-то духовным, какие-то вот эти традиционные там именно присущие там ритуалы какие-то, обряды чеченцам. Это нормально было. То есть никто никуда не лез, никому в душу не лез. Ты молишься, не молишься, бороду, не бороду там. Вот такой темы не было. Поэтому вот на то, что вот тогда было, это было идеальным для нашего общества. А сейчас, после того, как всё всплыло, оно же не просто как бы сейчас ваххабизм всплыл. Тот же самый вот этот суфизм, да, который сейчас в Чеченской Республике практикуют, это тот же ваххабизм. То есть он тоже потихоньку его сделали этим же ваххабизмом. Там, за исключением трёх-четырёх каких-то вот этих моментов, да, которые суфисты практикуют, там какие-то зикры, там маулиды, остальное всё ахлю сунна, Коран и сунна, те же бороды, те же хиджабы, тоже вот это политическая составляющая, всякие джихады. Всё, короче, всё основано на Коране и Сунне. Ибрагим, ну смотрите, если сейчас вот условно чеченскому народу будет трудно вернуться в суфизм, то ещё сложнее будет вообще отказаться от самого ислама. Ну, к чему вы призываете, да, я так понимаю? Я вообще-то не сторонник, чтобы кто-то там от чего-то отказывался. Но то, что в нём есть, да, как есть, и всю вот эту вот грязь, всю вот эту вот грязь нужно будет, какая бы она горькая ни была, вот эту правду, её нужно просветить обществу. А потом, после этого, если кто-то сможет вот как-то вернуться на те позиции, да, там, как бы свою какую-то духовность вот так вот совместить с вот этим всем, тогда, пожалуйста. Но самое важное, чтобы сейчас, здесь и сейчас все знали, что их ждёт, если вот так вот в полной вот этой вот мере, да, в оригинальном его виде, вот эту Коран и Сунну, если все примут, что из этого, ну, что там нам предписано, вот здесь и сейчас нужно всем объяснить. А не вот так, усыпляя, по чуть-чуть, как бы вбрасывая, да, там, выдавая по чуть-чуть, как бы частично. Сейчас вот здесь вот столько, здесь шаг вперёд, два назад, опять там три вперёд, один назад. Так не надо нам. Не надо нас усыплять. Нам нужно здесь и сейчас полностью всё объяснить, и чтобы вы уже определились. Ибрагим, вот здесь, смотрите. Здесь задача, извините, задача просто показать людям, вот, что несёт, вот, потому что никто не понимает, что никто не читает ни ислам, ни Коран, ничего не читает, чтобы довести до людей, вот, что здесь написано. Извините меня, что. Да, Бус, смотрите, вот, может быть, вот, как говорится, вот у каждого действия есть противодействие. Есть вот условный мусульманин, который вот эту сунну, например, вообще знать не знает. Но это таковых большинство, вы сами это знаете. И мы там условно начинаем им показывать эту сунну. Видите, что пророк делал, да, там дети, не дети. Ну, в общем, все плохое, не буду в эфире высказываться. И они автоматом начинают это оправдывать. И автоматом они начинают вот в этот вот радикальный ислам, вот в этот салафизм углубляться. Потому что мы им условно глаза открыли, понимаете? Может быть, это еще и в минус пойдет? Ну, вот такой вопрос. Сейчас, подожди, Ибрагим вернется, потому что я на работе, не могу говорить. Хорошо. О, а вас как зовут? Меня Иса зовут. Красивое имя. Сегодня все течения суфийские, все взято под контроль. Ничего свободного, ничего такого, что не под контролем, в Чечне нету. Все, которые эти течения возглавляют, это работники спецслужб. Надо признать работу ФСБ, ГРУ. Мы как-то на них не обращаем внимания. То, что мы о них не говорим, не значит, что они давно работают. Сколько десятилетий работают. Что эти лидеры течений, что сами от себя, что ли, работают? Нет, они зарплаты получают, они сами говорят, как Медведев говорил. Все муллы, все должны зарплату получать на Кавказе. У них тяжелая работа, их охранять надо. Они же на зарплате, госслужащие. Ну, кроме Чечни, вы в России найдите где-нибудь, которые муллы, преподаватели медресе, исламских институтов зарплаты получают. Тем более получают больше, чем учителя, врачи. У нас больше, чем врачей, учителей, вот этих преподавателей этих медресе, церковно-приходских школ, институтов больше у нас. Какую пользу они пришли, что они вот рассказывают? Анекдоты, небылицы всякие, арабские рассказы. Больше ничего они не рассказывают. Арабские сказки только рассказывают. Там где-то кто-то пролетел, там где-то солнце, луну поделили. Вот эти вещи рассказывают. И люди вот с 7 лет, представьте, начали с 7 лет, 6-7 лет они начали детей вот травить. Вот чем, представьте, вот. Потом, когда он вырастет, ты ему уже ничего не докажешь. Тебе очень тяжело, потому что он все эти годы потерял. Он же готовый араб. Это мусульман, он уже не чеченец. В медресе ничего чеченского, ни традиции, ни истории, ничего не рассказывают. Одни арабские истории. Он уже не будет чеченцем. Он будет называть себя чеченцем, но скоро он и чеченцем не назовет. Потому что люди, живущие в Египте, себя уже арабами называют, в Сирии арабами, в Ливии арабами называют, везде они уже арабы, в Ираке арабами, в Иордании арабы. Но Иордания наиближе была, там и раньше арабы жили как-то. Но чеченцы тоже перестанут себя называть чеченцы, если мы вот эту работу вести не будем. А на этих свиней обращать внимание не надо. Они уже все. Мы стараемся вот до людей донести, которых они мозги затуманили, их обратно вернуть. Да, чтоб поняли, что мы чеченцы. Надо вернуть нашим истокам, традициям, обычаям. А до этих, которые сюда залетают, нет, нет, с ними уже не надо. И время не надо, и нервы свои не надо портить. Это уже все. Ветеран, вот такой вопрос. Вот вы сказали, что вот спецслужбы управляют, да? Вот вы же, наверное, согласны с тем, что вот ислам — это все-таки такая политическая структура. И, наверное, и вот если представить себя на месте, там, условно, российского государства, они, наверное, эту нишу как бы берут под себя, понимая, что если это не они примут, то, скорее всего, это сделают, ну, там, те же арабы, там, или еще кто-то, да, там, скажем, другие исламские радикальные направления. Может, наверное, это поэтому делается, я не знаю. Это и то, я как бы не утверждаю, предполагаю. гостях. Меня слышно? Хезаш ву хьуна, Ибрахим. В том-то и дело, что я здесь на кассе был, просто чуть-чуть занят. В том-то и дело, что как раз-таки русские спецслужбы научились управлять вот этим вот инструментом, да, религиозным. И, использовав его, победили чеченцев, да, чеченское государство и оккупировали в итоге. То есть там, если, не если, даже гадалки ходить не нужно. То есть все вот эти вот процессы, кто не долбанулся вот этим религиозным угаром, то ещё, у кого ещё мозг там работает, они прекрасно сами являются свидетелями всех вот этих процессов, которые протекали. И это самое, благодаря которым вот чеченцы оказались разобщены. У меня интернет, по-моему, глючит. Оказались разобщены, там, я не знаю, демотивированы, деморализованы и так далее. У меня можете, кому интересно, вот зайти ко мне в профиль и где-то 15-е, по-моему, вниз туда по счёту видео посмотреть, как один из главных русских идеологов Дугин чётко разъясняет, как они разобщили и победили в итоге чеченцев. Так, чё у нас тут? Тишина, да? Я просто чуть занят. Ну да, я жду, пока вы освободитесь. Все работают. Да, ну я вроде это сам прокомментировал, да, вот. Как этот религиозный приём. Ибрагим, знаете, вот такая, честно сказать, вот эта болезненная тема, да, вот, что касается вот национальности, разобщённости. Мне один раз довелось тоже пообщаться с чеченцами, я там просто задавал вопросы, на меня обиделись, меня выкинули, да, так скажем. Поэтому мне даже, честно сказать, страшно даже вопросы задавать по этому поводу. Ну, то есть, чтобы там не оскорбить, может, чёрт его знает, не знаю. Нет, всё нормально. Просто мы же тоже имеем право, да, вот кому эти вопросы задаются, отвечать именно, своё мнение высказывать, своё мнение, там, либо какие-то факты, аргументы приводить. Ибрагим, вот, ну да, тогда относительно того, что вот вы прокомментировали. Вот вы говорите, что вот чеченцы, они разобщены. Вот, ну, я, во-первых, я не знаю, да, вот разобщённость самих чеченцев. Но я могу предположить, что чеченцы-мусульмане, коих большинство, у них этой разобщённости нет. У кого? У Джамбулата, у Закаева, у кого? Представление, да, неправильное понимание, да, потому что, во-первых, если мы вообще возьмём само название религион, да, религия, то это как раз так и переводится: разобщение, разобщность. Тогда как легион — это наоборот, объединение. То есть там уже в корне лежит вот этот подвох всего вот этого. Вот эти все люди, там, исламисты, там, не исламисты, они ещё продолжают делиться там каждый день. Поэтому никакого этого. В дебилизме каком-то там, в антиеврейских настроениях или в каких-то этих шарикатах, да, там они все в один голос говорят. Но по теме каких-то объединений, там вообще ничего похожего на объединения какие-то. На чём объединяться они будут? То есть каждый будет объединяться на интересах своей вот этой вот секты. А эти секты, они разнятся. Секты разнятся как идеологически, то есть по каким-то религиозным разногласиям. Также они разнятся и по бреду, да, там, политическому какому-то или общественному. Пытаясь натянуть этот носок на глобус, да, то есть сделав из религии, из ислама полностью какой-то вот такой вот механизм, да, инструмент, где всё и вся якобы прописано. То есть каким-то этим панацеей, да, от всего. Там понятно даже, как правильно камнями потираться, правда, там есть, но чего-то полезного, да, как правильно туалет построить, например. Ничего подобного нет. Ну, вот эти ребята пытаются какими-то формулами вывести и это даже. Из Корана, Сунны, короче. И у каждого получается по-своему. Поэтому они вот так вот и в своих этих заблуждениях. Мусульманам, салам алейкум, большой, маленький, толстый, худой, короткий, длинный, мусульманам. Ва алейкум салам. Ради Аллаха, мусульманам, заднеприводного кюхазанова, который боится, трусливого, полномерзкого. КГБ рулит. Аллах Акбар, делать всем надо. Стократный Аллах Акбар, КГБ. Бабу Кирилл, салам алейкум, отдельного дела, Абу Кирилл, Бабу Кирилл, хороший парень. Марш вон. Хороший мусульманам, Абу Кирилл, очень добрый мусульманам, всем мусульманам даёт орден православный, говорит, достойно, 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 говорит. Достойно, достойно. Бабу Кирилл сидит, Москва, троллем, вызывает на встречу, на всякие имамы, говорит, всеми нами любимый наш брат. Всеми наш любимый брат, когда начинает подключаться, у меня сразу как бы в горле начинает это комок становиться и слёзы с глаз. Он вызывает, он говорит, вот ты, иди сюда, опущен, я тебе сделал дополнительно опущен. Что, жин чуьра арадоккхуш, аят деша хаьа. Снизу пишет какое-то, письмо пишет, говорит, какой-то буквы, поднимайся, мусульман, тебя делать буду тоже опущенным. Отпущенный ба или опущенный ба или отпущенный ба. Опущенный, отпущенный, запущенный, без разницы, блин. Главное, чтобы трусливый, подлый, боялся, блин, правду не говорил, блин. Жамшут. Мусульман, все такие, говорит, я тоже так, говорит, заходил, но сразу, говорит, Аллаху Акбар, ради Аллаха, только это одна книга есть, больше ничего нет. Сразу истерика делать, заходи, ты кто такой, атеист? Я тебе маму перед задом голову отрубить. Осуждаем, осуждаем, осуждаем. ХӀара мел болу чубохуш болу нах бац, цхьана доьзало кхиийна санна, иштта цхьатерра хуьлу кхуьш. Цхьана доьзалехь кхиийна санна дац. И тема меллиг цхьатерра хуьлу кхуьш. Одно слово, вот это вот борщ, борщ заходит, все хотят говорить, как тот, это, который говорит на головам, который ненормально, олигофреном, который говорит, все хотят походить на него, он похож, говорит, борщиного, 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 украинский борщ хотят именно кушать. Хотят салом накушать, украинский борщ, борщ, зелёный лук, чеснок, сало на борщ хотят, чёрный хлеб на украинском. Царна вахтеаш дацахь, кхана нохчийн къоман маьршо а ца оьшу, цхьаболчарна гӀазкхаш кӀелахь хила ца оьшу. Вукхарна Тузикас ма-аллара, и цӀахь шариат хир дац, хӀара хир дац, шена ца оьшу олу. И цхьана вай вахтеаш дац и, кхана и нохчий чу цхьа къоман маьршо оьшуш ца хуьлу. Кхана цо ша бусулба ву ца аьлла, и нохчий кхана оьшуш ца хуьлу, иза и кхеран мосто ву. Моьттар ду вай цхьа, даима цхьа бусу моьттар ду, и Магомед вайна веана хилла ву. Цхьа нохчий чу воьссина, цхьа лакхара дац хьавогӀуш. Ваийтина волу стаг, цо ша ваийтина ву баха оьшуш доцуш, нахана ваийтина вуй гуш хир ду, цо со ваийтина ву баха оьшуш дац цо. Цунна цхьа хир ду-кх цунна, цхьа признакаш, цунна цхьа ницкъ хир бу цунна. Со ваийтина ву сийсара гӀенах гинера баха, цо оьшуш ду аьлла ца хета суна иштта гӀенах. Цхьа аьллера, лер хӀун ю гӀенах, суна иштта цхьа моьттинера гинера. Как говорит наша ветеран Ганнибаловна, куда не пойдёшь, всё обсуждают, Сирия обсуждают, Иран, Америка обсуждают, Дональд Трамп обсуждают, Европа, Африка, Азия обсуждают, а где чеченское дело обсуждают? Нигде оно не обсуждают, все хотят какой-то исламский умный спиннер. Да, молахь кхера ву, гера гӀур дац, цхьа Европехь беш ловзор бу аьлла ца хета суна, хӀунда аьлча хӀокхара лелош долу хӀумаш дуй кхузахь. ДӀагӀур ду аьлла, шайга иштта кхера Ӏад Ӏаделла, чуьра бойла, хьера бойла, шина-кхаа шарах, всё равно хӀара нохчалла ши-кхо шо хьалха хиллера хӀумане хьаьжча, хӀара нохчий боху хӀума гена даьлла, нах кхета а буьйлабелла. Россия хьал ши-кхо шо хьалхарчул мелла а тишделла. Ши-кхо шо хьа даьлча, Россия хьал муха хир ду хууш дац. ТӀаккха Россиях теш бу бохуш бу бохкабелла нохчий, эца Россиях тасаделла хир ду церан хьал. И Россия йоьхча, Советский Союз йоьхча, нохчаша вай хӀун дан деза, паччахь кхоьхьна, дера деза вай ваьш маьрша даха. Хьалха вай ницкъ ца тоьънера. Вай хьийза а дера, дайа а, Сибрехь а диггера. ТӀом бинарг, ца бинарг, тӀом бича-м цхьа тӀем тӀехь, тӀемало уьш гӀазкхаша-м ярташ ягйора, истори ешча хуур ду, полна ярташ ягош. Имам Шемилш ягийна ярташ нохчий. Зударий бераш тӀехь, баккхий нах тӀехь бойуш. Лелло имам Шемил. ГӀазкхий цхьатерра, хӀокхарна мига, ца мига, хӀан-хӀа. Нохчий байина стаг вуй. Нохчийчуьра дӀавоьдучу, шайта Нохчийчохь гулбина болу бахам цхьа сом ца дуьтуш, ворданаш йоьттина, и деши ахча дӀаэцна цхьа хӀума. Ша хьалахьийна долу нахана юхане дӀадала дезаш вара, ша дӀавоьдуш ву, хӀара шайн бахам хьаэцна, Нохчийчуьра бахам эцна дӀавоьдуш хилла, полнаш хьагулбина. ТӀаккха ницкъ баьлча кадера хьайоккхуш, схьайоккхуш. Цунах баьлла пайда бийца, дин даржадо бохуш лелла. Первый тӀом дӀабаьлча, ара а йолу лелла йолу гезарий, хӀара дийр ду, важа дийр ду, аша дийнарг хӀун ду хаьа-кх вайна? Аша хӀун дина? Аша нах идбора, даьхни иддора. Чу веана журналист ваддора аша, чу веана строитель ваддора. Факташ ма ю, видео, факты есть. Мы ничего не сочиняем. Вы воровали скот. Я знаю людей, которые воровали скот. Прямо целые кошар пригоняли, наставляя на них автоматы. Это джамааты делали. Наставляя на хозяев вот этого стада отары автоматы, воровали скот, пригоняли в Чечню. после первой войны. В первой войне не было джамаату. Хотя бы там всего, в общем, 100 человек было. Из них там половина, скажем, пришлые, там, карачаевцы, там, арабы, там, турки, там, дагестанцы, остальные половина чеченцы. В общем, 120 человек, больше не было. Но после первой войны у нас 120 джамаатов, не 120 человек, а 120 джамаатов было, потому что уже в нашем селе один джамаат был. А войну был один джамаат. У Ахмадова не Вот эти Сулеймановы здесь. Закаевы здесь. Закаев, я помню, вторая, когда война шла в Грозном, мы там, слышь, Закаева, там, аварию попал. Закаев удачно слился. Его зам Элимпаш говорит, меня ранило, врёт. Элимпаш, тебя не ранило. Место, которое ты говоришь, я там рядом был, я эти вещи знаю. Человек, который ты называешь, мы же эти вещи, зачем обманываешь? Ты тоже слился. Здесь говоришь, меня ранило, я так сюда приехал. Вот так народу вы обманываете. Представьте, вот что Ветеран, я честно не понял, кто хороший, кто плохие в этой ситуации. Вы чеченскому народу вы такое горе, зло принесли. Что вы творите здесь уже, приехав сюда? Хватит, что вы на родине, чеченскому народу. Вы сейчас сюда приехав, нас чеченский народ. Уже нас не так представляют. Вот бородатые, бородачи сюда приехали. А называя себя, че нас там дома, там туда-сюда, а приехал сюда, не похоже по вам, что у вас в народе там преследуют что-то было. Или что вам дома молиться не давали, что вот сколько мечетей в Чечне построено. Басханов здесь на мечеть 400 тысяч долларов, евро собирает. Что чеченцам, кроме мечети, у чеченцев проблем нету, которые сюда приезжают. Басан, ты лучше собери у нас в тюрьмах, которые вот, ты ж был там, этот шариатчик был, что ли? Из-за таких, как ты, у нас в тюрьмах сидят, и на передачи отправил. Из-за таких, как вот, которые вы в Сирию отправили, вот эти женщин, детей, их постарайся, на них собирай деньги. А не на мечеть в Ницце где-нибудь. Ничего у вас с чеченским народом не связывает у вас. Только вы называете себя чеченцем, что пачкать это чеченский народ. Ветеран, я честно, вот я вас послушал, я просто не в контексте. Я не понял, кто хорошие, кто плохие. Вот во время Второй Чеченской войны, вы объясните, это, ну, вообще война с чем была связана, и кто из них, ну, вот кто был плохой, так скажем. Понятно, что вы правительство осуждаете, я так понимаю, да? Ну и в ваших кругах. Масхадова я не осуждаю, правительство Масхадова не осуждаю. Вот это правительство, которое в Европе, это не правительство. Они ничего не сделали, чтобы чеченский народ, который находится в Европе, был объединить. Это какая-то группировка, которая хочет возглавить. Также Сулейманов говорит, я готов тоже возглавить. правительство. Кутаев какой-то, пасе, непонятно, кто его протащил. Но мы-то знаем, кто протащил. Как говорится, с корабля на бал. Только что приехал, уже в ПАСЕ сидит. Эти люди интерес чеченского народа не представляют. А вот интересы вот это, кто за ними стоит, вот ихние интересы представляют, но не интерес чеченского народа. Когда мы после Первой войны добились свободы, весь мир смотрел на нас. Дальше что они будут? Они действительно за свою свободу воевали. Когда я с Грозного вышел домой, как раз 2-3 часа не прошло, я как раз домой я вот попал. И он рассказывает там: «Давай я тебя в Баку вытащу». Я говорю: «Мне в Баку, я никуда не хочу, я сейчас, мне единственное надо немного отдохнуть, прийти в себя, я не собираюсь беженцем быть». Я тебе, не-не-не. И он рассказывает, я, говорит, минимум миллион долларов за рейс, минимум миллион долларов. Но эти миллионы долларов, он... Ветеран, вот вы сказали, что Европа как бы не поддержала, а должна была поддержать, вот скажите. Европа нас поддержала, в Первую войну поддержала, помогала, помогала Европа. Первую войну... Вы как думаете, с какие цели она преследовала, помогая вам? Европа? Ну, у них как корыстные цели какие-то должны были быть? Или просто так? У Европы корыстных целей не было. Европа, у «Врачей без границ» какие корыстные цели могут быть? Могут быть у него корыстные цели? Ну, я в политике в доброту не верю, если честно. Журналиста какие корыстные цели? Получается, у европейских стран корыстные цели, а у арабских корыстных целей нету, поэтому они вообще в стороне сидят, наблюдают, потому что у них корыстных целей нету. А те, у кого есть корыстные цели, они, рискуя, врачей присылают, которых там убивают, строителей присылают, связистов присылают, которых убивают, ОБСЕ рискуют у нас. Я сам свидетель, как в одной ситуации в 95-м году вот ОБСЕ приезжала, чтобы нас из окружения там вытащить. В Аргуне мы с Алавдой там были. Помню, вот приехали, чтобы русские предлагают нам сложить оружие, сдаться, а наш Алавды командир говорит: «Нет, мы здесь будем до конца». Они там договариваются, ну, ночью мы как-то вышли из окружения, не сложив оружие, ничего. Врачи, я видел, врачей видел. Журналистов сколько я в Первую войну. Но Вторую войну нам никто не приехал, потому что их резали у нас, воровали. И кто воровали? Те, кто работали на российские спецслужбы, и вот эти джамааты воровали. Без этих денег джамаату не было. Чтобы содержать джамаат, нужны деньги. А как их заработать? Только воруя. Нефть воруя, людей воруя, десятки, сотни людей. Как ты можешь нищие Чечни, разрушенные Чечне содержать? Работая только на кого-то. Вот эти миллионы долларов, которые я вот, они, арабы, носили, чтобы содержать эти джамааты, чтобы в конце концов их закинуть в Дагестан, чтобы началась вторая война чеченская, которая не нужна была. Правительство Чеченской Республики их в Дагестан не посылало. Вот был этот Лечи Култыгов, да, он говорил: вот отправьте этого Хаттаба, если всё уже, надо, я знаю, чем он занимается. Пока ещё не поздно, отправьте его обратно. Он в 91-м году один раз на Дагестан, Буйнакская часть была, напал. Но ещё Россия ждала, рано было, надо было чеченцев запачкать ещё в грязи. Потом в 99-м ещё раз нападает. Ты что делаешь, а? Представьте, что они сделали. А кому это выгодно было? В чьих интересах всё это делалось? В чьих интересах? Разве в интересах чеченского народа? Да чеченскому народу, это что, чеченский народ вторую войну вынес бы, что ли? Когда все наблюдают, чеченский народ погибает. Кто спрашивал чеченцев? Потому что чеченцам пришлось бы обратно воевать. Но обманули эту молодёжь, вот это 19-20 лет, когда не образован, ничего не разбирается, вот в этих мечетях проповеди им читают, оболванили их, жалко. Они всё-таки люди, чеченцы, чьи-то дети. Мы что, всё время так собираемся жить, что ли? Ну, посмотрите на Северную Африку, что там творится, что они там делают с этими бедными странами. Они и так в нищете живут, они между собой, эти джамааты. ИГИЛ там, джихад, всякие там, что они только не делают, представьте. Да, я не хочу, чтобы в Чечне это творилось. Абу Кирилл. Дера хила бак, марша вогӀийла, завхоз, хӀун ду цигахь? Дера маршалла хуьлда. Кирилл, Ӏемаш вуй хьо хӀинца? Потихоньку караеш ю. ХӀунда аьлча, Дала ветеран. Цигахь, если взять, хӀинца дӀахьаьжча, Лейла, хьал хӀунда ца гӀоьттира те, адам ша хьал хӀунда ца гӀеттира те, аьлла дуй, иза а дагадогӀу. Адаман хаа ма ца хаьара кхара хӀун кегаде дукха. Люди не знали. Да. Даже я свой пример приведу. Вот первую войну в джамаате, я когда хатаба был, там эти были пять-шесть человек. Там остальные ребята нормальные. Но они потихоньку на крючке садятся, на крючок глубже, глубже крючок входит. А меня крючок, не, я не на крючке был. Моя задача, я ему сказал. И у меня был с несколькими конфликт, потому что с этим проповедью они всем надоели. Ну, дал я по морде одному, ну, двоим дал по морде. А хотя бы этот момент. Цунна тӀе дӀа ма ца дерзи, единственно, хӀинца иштта Масхадовс дуй, гӀарчӀ аьлла дуй, адамийн вист хиллехь аз, але. Да, его ошибка, что он не обратился к народу. Я что хотел сказать? И вот что я пример хотел привести. И мне хатаб говорит: «Я тебе оставлю, если дашь там, ну, тебе там сколько-то палок полагается». Представь, вот я вышел, чтобы мой народ был свободной, независимой страной. Он мне говорит, Я до тебя воевал, я говорю, и после тебя буду воевать. Я за свой народ воюю. Я ему так и сказал, но мне пришлось оттуда уйти. Вот представьте, я за свою свободу, какой-то араб мне говорит, тебе 20 или то сколько палок полагается, если ты дашь нам ударить, это я говорю, ты что рассказываешь? Ты что? Мне пришлось уйти. Потому что ему это позволяли. У него деньги были. Я же помню, когда туда кто-то приезжает, там два-три человека приезжают. А почему? А, за деньгами приехали, за деньгами. Один раз помню, родной приехал. Ему деньги дали, тоже уехал. Чекхдаьлла хилла. У него это проходили, потому что у него деньги были. Он подкупал людей, обманывал, подкупал. Какая польза от этих денег? Он там Радуеву, да, Радуев поэтому принимает все преступления на себя. Я помню, он приехал, да, построили как парад. Новые формы дали, там всех построили. Радуев там речь толкнул, там все. Ну, сделал деньги, уехал. Другие приезжают, там деньги. Там. Не, не, это, за эти деньги нам кровью пришлось. Не нужны нам арабские деньги. Вот какие-то эмиссары, которые... Нет, не эти деньги не нужны нам. Нам нужна помощь государства, признание. А мы говорим, что Афганистан признал. Какой Афганистан? В Афганистане война шла, Талибана. Они нас признали. Нам что, признание Талибана нужно, что ли? Яндарбиев по арабским странам ездит, там, копейки для себя там. Ты рядом с Масхадовым стоишь. А он говорит, мне нет, я бывший президент, мне как-то западло там под Масхадовым. Значит, у тебя интерес чеченского народа для тебя не важны. Что, ты все время, что ли, президентом должен быть? Вот в чем дело-то. Вот эти собачки сюда заходят, они про интерес чеченского народа не будут ничего говорить. Они же оболваненные люди. Ислам, ислам, Магомед, вот у них больше ничего в голове нету. Но они свалили, когда началась война. А приехав сюда, они там обманут, видишь, что они воевали. Да никто из них, мало кто воевал, единицы воевали. А кто воевал вот за свободу, за свой Чечен, такие вещи и за языком будут следить они. Прикидывать чеченцами, прикидывать, позорить везде нас. Нийса боху, правильно, всё, поддерживаю. Кхузахь бухий нохчо а ву цхьаъ дуьйцуш, массо а Ичкери чу йоьдуш ма яра, хӀун дагадара цо бохуш. Децара иза, вначале иштта децара, царна юкъе раздел йолалаш, шена царна юкъе барт ца бобан, хӀаъ-хӀаъ бохуш, Ӏад Ӏийра а дуй, соь хеттича. Именно царна юкъе ваххабиш йош, йош уже къаьстта белбелча, царна юкъе барт ца боху, ба цунах кхин внутренний конкретно тӀом ца хилийта бохуш, садиттира цо. Соьга хаьттича, цо дӀасов, цо вначале ахьа вуьйцу Хултайгов, Хултайгов вер кхин хьалхо кхин цхьаъ вер, даг ца вогӀу суна, аза иштта дӀа ца веккхира цара. Ваххабизмин дуьхьал ваьлларг уже дӀаваккха волуьйту. ДӀаваккхийтари, они подстроили это, дӀаваккхийтари. Да. Хултайгов. И Радуев уллехь яра кхин цхьа хӀума. Вот это они Радуев же, я говорю, у Хаттаба брал деньги, и Радуевн уллера йолу хӀумаш и цара, цхьа стычка хӀума йина. Суна-м ца хаьа, власть еш хилла, хӀун хилла хӀунда стагана. ДӀаваккхийтар кхин, заплатили деньги, дӀаваккхийтар кхин цаьрга. Сами остались в стороне, эти Радуевн гонахьа жоьлгаш. Ма яри цигахь. Зударий латтош, эци цхьа бунчаш хӀиттийна. И пачхьалкх ца кхоллийта гӀерташ. А Радуевн дукха хӀума ма ца ешара, Хаттаб ему деньги давал. Цаьрга дӀаваккхийтар цара Хултайгов. Ну, цо Масхадовс, цо реза воццушехь, аз цхьа крупно ца хилийта гӀерташ, ас сецош, суна-м ца хаьа хӀунда стагана, гӀент дезаш, власть езаш хилла санна ма хӀоттий ас кхетоь. Оцу метте, хӀей, вай хьал ца гӀовттахь, кхузахь пал бу хуьлуш, аьлла цо, гӀарчӀ аьлла цо, цхьа ши-кхо дош аьллехь дац, суна хетарехь, иштта хьалахӀутту адам. Европехь тӀом бина нах хир бу, тӀом бина волуш ша хӀума лелийна волуш, хӀара хӀума гезашка дӀа а ца луш, ша нохчийн къоман пачхьалкхан дуьхьа тӀом бина хилахь тахана, Европехь хӀума а дац. Цхьана агӀор пайда ца балуш хир вац и таг. Ас ма аллара, шен голос хийцина, язйина цхьамма далуш хила везаш ву и таг. ТӀом барх пайда бац, тӀом дӀабаьлла тахана хӀара дитта йиш йолуш дац цара. До тӀом бинера бохуш дац вай. ТӀом бина, тӀом дӀабаьлла, тӀом беш дац вай. КхидӀа хӀун ду вай? КхидӀа хӀума дац а деш дуьтур ду вай хӀара лелийнарг, а? Суна-м ца лаьа. КхидӀа хьажа, ветеран. ХӀара дӀакхехьа безаш бу, хӀара маьршонан неӀ дӀакхехьа безаш бу. Вай хӀара ца дуьйцу, тӀом бина вуй, хьайн тахана ара а вале, хьайн неӀ дӀа хӀунда кхехьа бинера? ДӀакхехьа неӀ, нохчийн къоман неӀ. Ахь ца кхехьча, цундела хӀара Тузик вер, Кутаев вер, хӀара хӀумаш хьаяьккхина, Белокиев вер, Ломаев вер, хӀара Сулейманов вер, хӀара хӀумаш хьаяьккхина, кхара вай нохчийн доху до, хьо со а тӀайча. Ахь хьалха цхьа тӀом барх пайда бац, хӀара неӀ дӀакхехьа безаш ба иза. КхидӀа дӀакхехьа безара. ХӀара до шира-кхаа таг дийца а дуьйцуш, хӀара важа гезарш, хӀара шайн джихадаш юьйцуш. И джихад да цхьамма дан дезаш да иза, аша дуьйцуш долу джихад. Вай аша Сире дӀахьовсийнарш, уьш бай а ма байна, чу боьхкина бу, и цхьамма дан дезаш да иза. ХӀинца и джихадаш дуьйцуш, юха цхьаьнга, юха тӀемаш байта дохкий вай? Хьаьнга байта дохку? Нохчашка байта дохку. Нохчий кӀел кхийса гӀерта вай кхидӀа. Вай дийриг нохчийн къоман маршонан дийр ду боху вай. ХӀан-хӀа, джихадаш дийр дац. Вайна Хаттабари до, цхьа Усамари хьалха ца оьшу вайна. Абу Билалари хӀара хӀумаш оьшуш яц. ХӀара Тузика ваша вай цара дӀадирзича цӀа а дахана, Кадыров Ӏедал дуьхьа цӀа а дахана, Нохчийчуьра кхидӀа халифат кхолла арадевр ду вай. ХӀун ду, хьо халифат кхолла гӀерташ аравала волуш, Нохчийчуьра аравала ю, иштта Нохчийчуьра гонахьа тӀе а летта дӀа а дахана, Сире бахана иштта ца тоьа хьуна? А? Аша дийла хӀун ю, я шу нохчий, я мукъане ю шу, шу нохчий, шу нохчий ду эр дац, аша цхьа нохчий хӀума дийца а ца дуьйцу. Аша хӀун ю лелорг, а? Цундела ша тӀом бина волуш, ша хӀунда бина хуу, тахана оха Европехь валах, жима доьналла хила деза-кх. До цхьа хьалха барх тоьуш дац хӀара, тахана хӀара неӀ дӀакхехьа дезаш ду. ХӀара цхьамма дӀа ца кхехьа, и баьрчо хир йолуш яц, ша йогӀур яц, цундела ша гезарш вай маьрша довлуьйтур дац. Хьо вуй а, бина хьо, ахь хӀунда бина хи, тахана таг хила? Тахана хӀокхахь тӀом бац, тӀом бан оьшуш дац. Хьайна маска тӀе йохий, хӀара нохчий хӀуманна ара валахь, палестинский митинге ца воьдуш, нохчий митинге, палестинский митинге, ахь бина, ахь цхьа а пайденна ца бина-кх ахь. Ахь хӀун пайда баьлла ахь бинарг, ахь хӀунда бо ца хууш бина болу тӀом? И ду вай галдаьлларг, Хаттабен тӀаьхьа а хӀиттина, Дагестанчу лелхаш схьалелхаш. Даже нохчий зударий лелхуьйтуш хилла а бац нохчий зударий. ХӀокхара зударий лелхийтур бола а бохуьйтий, зударий лелхаш. Зударий вай нохчаш, представьте. Зударий лелхийтар дац, цунах смертница вай нохчаш товш хӀумаш дацарий. Боьлар болу хӀумаш дарий, нохчий буй, зударий использовать деш. И бан безар бацара уьш до, Дагестанчу лелхаш нах и дош хӀума ца лелийна яра. И тӀом баккха цара ца балийта бахьанаш вай лелийна яра. Къа ду вай зударий, да, съёмкаш гина-кх со, кечъеш, зуда эккхий хоуьйтуш. Вай аша баьккхина тӀом ма бу, зудчо баьккхина тӀом ма бац, цунна сингаттам бенаш, обработать а яй, эккхий хоуьйту. Иштта аша обработать беш, Сире а бохуьйту нах. Нохчий бу шаьра обрабатывать беш. Шу нохчий ду ма, шу цхьа вообще нохчий хӀуманна дика хӀума дер долуш ма дац. Шу я доьшуш дац, я деш а дац. Хьуьжар йоккхуш йолу исламский институт, шу кхин хӀума йоккхуш ма дац, шу эхь доцуш нах ма ду. А цигахь деш волу стаг коьрта чохь вайна хӀун хуьлу хаьа. Цу нохчийн къам маршо цуьнан я яц, там нету такого. Цо кафиралла ю олу нохчалла, мунафикалла ю олу нохчалла. Дистхила шу, велли со, дукха дийци аса. Ас тӀетоха дара эццунца тахана, кхузахь маьӀ-маьӀне, уьш чаьчча, уьш охьахевшина, тем более уже е Закаев верг йош цхьа мел а пасе, ца пасе юкъе а вахана, цигахь а кхара дуьйцуш долу шарӀ дац, иза вообще догӀуш дац, хӀунда аьлча вай хилла иза уже цунах хилларг результат хайна вайна. Вайгара дӀадаьккхинарг дин дац, вай цига иза хиллай, первый тӀом баллай, ша дачу ламаз деш, марха а кхобуш хьадаьхкина ду. Тахана хӀунда шарӀ, юха а шарӀ кхуьлчи, юха а тӀом чу богӀу агӀо ю цара еш. ГӀазкхаша специально кечйош ю а хьалаюттуш йолу, хьалаеш йолу гӀаланаш ю, кхана лам иштта а кхара чу а бена шайн ахча списать дан, первый Ӏа откуп йолуш ю олуш. А дика болх бан гӀерташ бу йош дац. Кхин цхьа а хӀума дац цара кегош дерг. А бала болабелча цига цхьаъ цӀа а вена, цига дӀа а хӀоьттина, а дагадовлуш вац уьш цхьа а. Цунах ма Ӏехале, боху вай, ма Ӏехале. Хьуна Дала хьабелла корта бу. Хьан баккхалца, Ӏарбой баккхалца, Хаттаб 95-й годехь веана. Ӏарбой хьан баккхалца нохчий шайн къоман маршонан тӀом беш бара. Нохчийн пачхьалкх шайн конституци яра. Хаттабера Ӏарбой ФатхӀера хьабаьхкича, вай беш болу тӀом цара потихоньку направление хийцара. Хаттабера нохчаш хьалха а ваьлла, Хаттабо цхьаммо тӀом бан оьшуш бац, нохчаш шаьш шайн маршо ларйийр ю. Уьш хьалхабевлча, вайна хилларг гуш ду, вай нохчаш динахь Эцу видео юха Дудаев волчунах а йина, Абу Хаттабера оьшуш бац нохчаш, Хаттабера оьшуш бац нохчаш, шаьш йийр ю, Хаттабера санна хьалхабевлча, хьан махкана бала а боцуш, цхьа наха хьахьовсийна болу, царна соьмаш луш, цара шайн хӀуманна нохчийн къоман маршо болу тӀом ма шайн агӀор использовать бина, цхьа а вайн пайденна доцуш. Цундела Хаттабера суна геройш буй баха ца оьшу. Вай дуккха геройш бу вай бийца йиш йоцуш. Вай уьш ца бийцахь а, гӀазкхаша хӀиттийна геройш улицашкахь Ӏийр ду вай. Со ву гӀазкхаша хӀоттийна, церан балхончун улицехь Ӏийна ву со, хӀунда аьлча цара шайниг хӀоттийна. Вайна ца оьшу Хаттабер, уьш вайна оьшу боху, кхин Хаттабер хьаоьхур бу вайна. Ца оьшу. Вай ваьш ларъян езар ю вай маршо. Хьо со цӀахь хиъна Ӏаш цхьа Хаттабо тӀом беш хилча, хьуна а, суна а эхь ду и. Хаттаб къонах варий, хӀара варий. Хьо мича ву, со мича ву аккха? Хаттабер бан безаш бац, цхьа махка лар бан безаш. Нохчаш бан безаш бу. Я шу юьйцу ца хаьа шуна? Тахана цигахь хьо санна дийна сан саг ву, кхузахь Европе велахь, миччахь велахь, а царна хаьа мел дерг. Просто а нах даже Ӏехабелла уже кхечу агӀор берзина бевзаш санна сурт вац суна, например. ХӀунда цкъа юха а Ӏедал, кхана а лама а вечно ма вац яра, Путин вац, Кадыров вац. Юха а гӀазкхи церан кхана лама а Украинера тӀом дӀабаьлча, юха а юкъаметтиг окху Европица а, Западица а шайн нисъеш, вай уже первый бу цигахь цхьа а кхин юха а кхин революцеш яха а ца эш, вай доллуш дерг вай восстановить йичахьана. Цундела вай декхар хӀун ду тахана? Вай Европе Ӏаш дуй кхуза, аьррина хан ца йойуш, хӀара цхьаболу нах санна. ХӀара мажвашин кхуза юьйлаелла а ца лелаш, баьчкаш чухула. Ма лела, баха кхой, а ду баха кхой. Цундела Европе дуй, вайна первый тӀом боьдуш, вайна гӀо динарг Европа, второй тӀом боьдуш, чу ца баьхкинехь, мировой аренехь дуьйцуш берш уьш бара, цхьаммо Ӏарби пачхьалкхо аьлла дош дац, аьллехь, гайтинаш бан вай хӀокхаьрга. Цхьанне меттехь Ӏарби пачхьалкхаш заявить дина, заявление. Первый тӀом боьдуш уьш бу, вайна уьш дис ца делла. Кхузе даьхкина ду вайна, гӀо дина нах бу, уьш болче ма даьхкина ву. ХӀара гезариг кхузехь ма ю. Шайна гӀо динче хӀокхаьрга хӀуъ, хьоьгий, соьгий хӀуъ бахарш кхузехь ма ю, хӀара гезариг хӀокху яхкина ма ю. Циге яхана ма яц хӀара гезариг, цигахь ма яц. Церан гражданство яккха ярташ ма яц цара, цхьа а газ, я Саудовская Аравия, Катар, ехаш пачхьалкхаш ю шуьнаш. Цига йоьдуш яц цара газ цхьа, цундела вай кхузахь дуй, цундела баса хан ца йоьш, со хьавеана кхо шо кхочуш кеста. Цундела аша тхуна хьалха гӀо динера, шу дара. До хӀокху хӀара идеологини тхо къам галдаьккхинера, оха дуккха царна тӀе яхиттина хӀумаш лелийна. Шу журналисташ, хӀокху наха оха ца идина, къоман маршонна тӀехь болчара журналисташ ца идина шуна. Лоьраш ца байина шуна. Ца лелийна шуна маршонна тӀехь болчара. Лелийнарш идеологи еш бу шуна. Суна, цундела аша тхуна хӀара пачхьалкх кхолла, нохчийн къам, маьрша пачхьалкх кхолла гӀо дахь. Ветеран, ветеран, а дашо кхера, хьажа, ветеран. Именно второй тӀом буй, цигахь бераш, идош подвал чуьра юьрташка идош дӀасаидина бераш кӀелахь даха хьадаьхкинарш ма дуй цара, Ӏехийнарш, кхетий? Уьш бу а Ӏехалаш, а церан уже 20, 25 лет кхаьчна бераш ма ду уьш, 30 кхаьчна. Иштта на чужбине цара тоьхна, цӀоган тӀе вай хьадаьхкина а долу, цхьа ши-кхо шо ца делира цара тоьхна, хьан тӀаьхьа а ваьхкина, иштта тузик аса санна охьа а хаьвна, естественно, под это, церан под ихнюю чу а бан, царах тешна. ХӀинца цара некъ буй, Абак? Вай тахана дуьйцу хӀокху вара, гӀо хила вай цхьа пачхьалкх кхалла гӀоьртачара хьаяьккхина геза юй, хӀокхеран номер юху, кхин хӀинццалц делинарг, кхуза хьабаьхкича 25 шарах, 20 шарах и болтать деш хьаоьхуш бу уьш. Кхаьга и диц ца ло, хӀокхеран йоккха тӀехьа, къинош ду кхаьна тӀехьа. Цундела вай пачхьалкх кхоьллича хӀорш хӀумма йоцу хӀума шуьра сабар дел хьан вел, хьо варий хӀара ямарт. Ну, а молодёжь, ажа, ветеран, да, алта, именно промежуткера поколению бераш хьалкхийна долу 25, ой, подвал чу идош лелаш дерш, уже 30 кхаьчна а ма дуй уьш. Кхуза хьакхаьчча царна уже массо а да-вега, нанега я дийций, хьадийций, кхин аьтту дӀанийсолла гӀерташ, я мотт ца ховш, кехат даккха гӀерташ, иштта халвалченах дац, цӀогун тӀе а тесна, хьаьртина ю уьш, провокаторш дуй, дийцит. Амма хӀунца яр иггур карзах юьйлуш йолу молодёжь ма юй вай, кортош даха гӀерта бохуш дерш бац. Царна вай баккъал цхьа бусулба ди а доцуш, вай бусулба ди лелош а доцуш, вайгара дӀадеккхинарг дин дац, дукха бахарш вайгара дӀаеккхинарг пачхьалкх ю, кхара баккъал дин хьан чу а тоьхна. Аса цаьрга дан ма-дарра дӀа ма ца кхетадай, дӀа ца кхетада цара. Ду вайна хӀунца яр кхана лам абсолютно кхин хӀума гиний, иштта ма бац уьш, дага ма ца догӀу царна. Второй тӀом дага ца богӀуш дукха бу царна. Хьайнах хӀунах хӀун бахьана даьлла хиллера, я шариӀат йолуш, аса даже дага ца йогӀу дукхачарна. ХӀун хилар цига, гӀожумаш етташи, расстрелши, нах и дошши, хӀуманаш ца гина молодёжь ма ю цара хӀунца Ӏехийнарг, кхетий, вай кортош даха гӀерташ берш. Ду вай дӀакхета вай. Кхуза а даьхкина, иштта цхьа кхеран, цхьа тихо, иштта цхьа обыватель хила деш хӀума а доцуш, кхузахь шанс ю боху ас вай. Вай нормально гайтахь, вайна гӀо хир ду, но вайна гӀо хилийта вай барт буй гайта беза. Барт вай боций, хӀокхара хьабаьхкинчарна динарг хӀун ду, вай барт бохийна, вовшийн лелуш. А, тхо шариат кхолла гӀерташ ду, хӀара кхолла, хӀан, хьо шариат кхолла гӀерташ валахь, кхузахь пасе хьалха хьийза везаш вац, шариат кхолла гӀерташ волу паччахь. Сулейманов, пасе хьалха хьийза везаш вац хьо. Закай, хьо вац. Кутаев вац. Тузик, хьо вац. Дац, Ламай, хьо вац. Хьоьгара интервью юхуш бохуш берш ду, бусулба нах бу, Ламай, хьо. Керстанах нацалаш. Хетий шу? Шу цигахь хила дезаш ду. Шу хӀун пачхьалкх кхолла гӀерташ шу? И пачхьалкх кхолла, цаьрга гӀо деха дезаш ду уьш. Керстанахе бусулба пачхьалкх кхолла гӀо доьхуш ца хуьлу керстанахе. Церан шайн цхьа законаш ду ма ду. Шу лицемераш ду. Цундела аша тхуна кхузахь тхо, вайн шара дуьйцучарна, тхо дийца а ца дуьту, мел ю агӀор новкъарлонаш еш, нах яцахь, вон дош аьлла, хӀуъа дина шега дина нах-м шу яцара, цхьа вон дош аьлла, язйина, пайда боцуш лелаш. Суна шуна реагировать дан шу нах ца хета, хӀунда аьлча шу нохчийн кхетам бац шу коьртачохь. Шу до цхьа таг кхеро гӀерташ, цхьа осал местечковыйш дуй до, цхьа таг кхерийча, цхьа таг хуьлу моьттуш. И дац вай, нохчий кхеро гӀерта везаш вац, нохчий къоман хӀума ду хьалхадаьккхина хила дезаш. Шу и хьалхадаккха нах яц. Яц шу нах, шу накъостий хила улле хӀитта дезаш дара, хьалха довла дезаш дара, шу хьалха долчу со улле, хӀа, хӀорш нийсане тӀехь болчу со шуна улле хӀуттур вара. А шу до дӀахӀуттучунна тешнабехк бан гӀерташ ду. Нах яц шу. Шуьга ца аьлча ца волу, хазахеташ ца бах. Шу кхетам бац, нехан стаг кхетам бац. Шуна цхьа нормально, но шу кхетам буй шуна, шу биллина. И кхетам болу стаг, стаг ца хуьлу. Цунна шен къоман хӀуманна бала ца хуьлу, хӀунда аьлча шуна хьалхабевлларш къоман хӀуманна бала болуш нах бац. И ду вай дуьйцург. Кхузахь вай цхьа барт болуш, нохчий ю аьлла, волу-волчу меттехь нохчийн диаспора, культурный центраш цхьаммо далахьара гуш хир бара. Палестинский митинге ца боьлхуш, нохчийн митинг елахьара. Дац вай, вай деа хӀокху хьаоьхуш берш вай барт хилийта оьхуш бац. Тузик цхьа барт хилийта хӀума дуьйцуш вац. Ветеран. Я Цудаев вац, я Сулейманов вац, цхьа а вац. Нохчийн хӀума дуьйцуш цхьа а вац, и питаш юттуш Ӏаш бу кхузахь. Ветеран, 2004, 5 годы хьабаьхкина берш буй? Дела дӀа бан ас дуй, за тысячи, за 200 километров при первой возможности вовшах а бетталуш, Ӏа а Ӏаш, чеченский комитет йолуш Ӏаш ма дара кхузахь, Дела дӀа берах. Вай тӀаьххьара вай хӀун хилира, Абак? Вай тӀаьххьара. ИГИЛ юй? Цунна кӀел бара вай цӀахь берш. Представьте, хьуш ИГИЛ кӀел баьхьара вай. Вай пачхьалкх кхолла ИГИЛ, представьте, вай леш. Арш хьоьху хӀу уллелош. И пачхьалкх хьан признать. ИГИЛ признавать еш Европехь ма бу. Европера нохчий дӀа ма хьежийра цара. ИГИЛ хӀун пачхьалкх? ХӀунца ИГИЛ хьовшига хӀун ю, я Кремль чу элош, Ӏаш бу гӀазкхий. Ас ИГИЛ кӀел бара-кх вайн, царна кӀел бара-кх вай, цӀахь йолу тӀаьххьара бисниш ИГИЛ признать дина, царна кӀел бара-кх вай. До чего мы докатились, представьте. Цхьа Багдад нахана хӀун ю ца хаар, хӀун ду ца хаар, Ӏа а хойшина, эцу кхо-виъ саг палка егина, вообще дакъаза даьхна, массо а маьӀне дӀасакхиссина, хӀунда ца Ӏаш ду-кх вай, дуй? Делахь ду-кх. Хьуна дага ма догӀу ахь, айхьа ала, первый тӀом болуш. Массо а европейский, цхьа Ӏарбой ег йоцург, массо а европейский, Красный Крест, хӀунехь динарг, журналисташ, мел берш бер, второй тӀам тӀехь берий? Бецар. Цхьаъ-м вецар. Даже кассета араяьккха проблема а йолуш дара. Бабицкий цхьа журналист гина-кх суна шолгӀа тӀем тӀехь, Бабицкий. Вер, иза, кхин гина журналист вац суна. Аллахь гина суна. Мел дерг дан а дайтина, дӀа а вахана Путинс, Ӏалла выступать деш, жин давил йиссайла, тахана йолуш ма ю вай видеош. Вайн тӀехь динарг, вайн цара йина йолу сценарий ца го, оццул Ӏовдал ма вац, милла а мел жима хиллехь а, тахана а ма ю уьш. Вай дакъаза муха даьхна, гуш ма ду аса. ХӀунда Ӏехалаца хӀуманех? Юха а даже аса юьйцуш Ӏаш бу гӀорш, кхетий? Вай ваьш хьал ца дийцахь, нохчий хьал ца дийцахь, вай бусулба хӀумаш дуьйцуш ахь, нохчий хьал ца дийцахь, нохчий-м талур дац шуна бусулба дийцар, бусулба 1,5 миллиард хӀумаш вай нисдалур дац, вай халифат кхолла, вайга хоьттур яц халифат нохчашка. Цхьа хӀокхара юьйцучу хабарш, вайга халифат кхоьллина, цу чу я нохчий хир бац хьалха. Вайн цхьа а халифат эш яц, цо халифат кӀел дахана а дац. Шен эца дачу ламаз даш, марха кхобуш хьадаьхкина адам ду вай. Нохчий хӀума хьалха даккха деза-кх вай, нохчий хӀума хьалха а даьккхина, нохчаша шаьш хӀума ца дахьа, вай меттана цхьаммо хӀума дийр дац, хӀара нах хӀума дан гӀерташ боций кхаьра шаьш гайтина, нохчий пачхьалкхан къоман сагатдеш боций кхаьра гайтина, и цхьа ши шо дара вайн маьрша даьлла первый тӀом дӀабаьлча. Кхаьра лелийнарг уьш бойуш бацара бах иза. Бойуш ма бу уьш. ХӀокхеран коьрта чохь хӀун хилла? Кхаьра хьехамаш, кхаьра беш болу хьехамаш, Ӏаш ма бу, хьехамаш хеза ма ду вайн, кхаьра беш болу хьехамаш буй хӀокхеран, хӀун хьехамаш бора? И литература печатать хӀун йора, и литература йоьшуш волу стаг, цунна хӀун стаг хир ву? До печатать дий до Казань, Петербург, Москвахь печатать еш литература хьакхоьхьуш. И литература йоьшуш волу стаг, цунна хӀун стаг хир ву хууш ма ду вайна. И хьанна тӀе валош ву? Цу тӀе янзина долу хӀумаш. Вот это в 95-м году вот гина суна литература. Дагестане вахча. Там забито две комнаты литературы, арабской литературы. Пропаганда, джихад литература юкъ. Представьте, юкъ. Нохчийчу хьан тотти? И вай бераш ду иштта эгӀа деш. ХӀокху наха, цу хӀуманна сагатдийр дац. ХӀокху нах, дукха болу нах, и дош хьийзош болу нах, церан болу меттиг яц. Ну, церан кхеран цхьа хӀума доьллира, къинтӀера довлахьара тхуна. Тхо галдевлла хиллера, оха динарг нийса ца хиллера. Тхо бахьана долуш нохчийн къоман цӀий Ӏаьнна маьршо яйда. Но хӀинца мукъане а вай кхин эгӀа а ца дойтуш, хӀунда аьлча и тӀехь шен гинарг цунна опыт хуьлу. И уже чекхваьлла ву, ша эгӀийна хаьа, но эгӀавина воцург ву, иза ларван веза. ХӀунда аьлча иза а ву эгӀош. ХӀокхахь болчарна тахана, хӀинца вай дуьйцуш долу хӀумнаш ма аллара ду, Сирехь тӀом боьдучу хиллехь дуккха бераш ца дахана хила там бара. ХӀунда аьлча хӀара вай тахана дуьйцуш долу хӀума дуй, кӀур бу шуна хӀара. ХӀокхара зударий бераш дахьа, зударий хьо водахь, хьо вотург, зударий бераш ма дика хьай. Хьуна моьттург дац, хьо зударий бераш хӀунда эцна йоьдуш ваьхьа, цо да курд Ӏийна цӀено чу хаьа оьцуш ву, нехан цӀено чу. Хьан махка бац, нехан цӀено чу хаьа ма гӀо. Эр дара вай. Цундела хӀара вайга ма дийца баккха аьлла. Дуьйцур ду хӀара, хӀунда аьлча вай дуьйцург нохчийн хӀума ду. Нохчийн хӀума дийца сан бакъо ю. Ас шайн бусулба дин дуьйцу, но аша дуьйцург вайн балийна долу къоман. Не, со уггар цецвуьйлург хӀун ду аьлча, ас юха а боху, оцу юккъера хьалакхиъна йолу поколение ю, массо а хенахь оцу цхьаннахь охьахаа, я лелош дерг хӀун ду, я школа, я цхьа а, я дийца меттигаш йоцуш, дӀасаидиний, хьаидиний, хӀинца по всей оха дуьне мел ду, дӀасакхиссина Ӏаш, кхуза дӀанисса чи, да-нана кхузахь мотт ховш бац, дӀанисвала гӀерташ, аса беран еара, Далла ма дика ду-кх, е хӀума хилча, ер ду бохуш, лелаш юккъана, иштта дӀадахана ма дуй аса, кхетий хьо, сценарий чӀогӀа чекхдаьлла аса гӀазкхашера, хӀума дуй, чӀогӀа дика чекхдаьлла. Но, ну, ер хьалха йойла, дина йолу хӀуманаш, дуьххьара хӀума дина а, дан а дина вай, дакъа аса дехнарш, охьа а хевшина, Ӏаш ма бу кхузахь, дуй? Цхьа а велла а вац оцу, цхьа а лохуш вац аса Ӏедало цара, дуй, гӀазкхаша. И тахана юха а оза а цунна тӀе дало гӀерташ баркаш. Абак. Ӏехо а ду суна. Чохь воккхаверг вуй, висанарг бах ас, ветеран. Беран ас берг ца билла, ас берг буьллуш берш да-нана ду. Ша а бераш дадина кхуза хьавена хилча, ша хӀунда вена ма хаьа цунна. Ламаз ца дайта аьлла вена ма вац иза цигара, кхетий хьо? ГӀо дан гӀерташ болу наха, Абак, пачхьалкх юй, пачхьалкхана гӀо до. Кхетий хьо, Россия муха ду, хӀу, и ахча муха хьадохуш ду? Цхьацца западный ахчанаш дуй бохуш, дуккха цхьацца организацияш кочу йоьхуш дӀакъийлира кхе, правозащитный организацияш ду, западный финансирование хӀара юй бохуш. Нохчийчохь сабар дел. До чу дохуш долу ахча хӀун ахча ду? До цхьа жамаӀатана хьадохуш, не, сабар дел, хӀара жамаӀат латтор, жамаӀат хӀунда латтош, хӀара Ӏедал структура юкъа яц. До цхьана меттера, братья мусульмане елха, Аль-Каида елха, не, хӀара ахча хӀун дохуш? Ца оьшу, не, не, мигир дац, доуьйтур дац. ХӀара жамаӀат, хӀара структура, хьан подчинение еш, хӀокхо Ӏедал признавать деш доцуш, хӀокхара шаьш ма-диццара, Бараевара, Ахмадовара, Масхадов тхо долчу йолу вала ца вахьара бохуш, и дуьйцуша, царна ахчанаш хьакхоьхьуш, цара Ӏедал признавать ца деш, и ахча мигир дац нохчий дай. Хаттаб мигир вац, хӀунда мигир вац? Хаттабс Радуевна ахча ло, Радуевна уллехь волу тага цо лечу хӀултиго вуьй. ХӀокхо цхьа бажийна хӀума яра цунна уллехь цхьа дурак. Вуьйти, хӀултиго вуьйти, хӀунда аьлча дош вош, къонах вош стаг вара. А Радуевна цо сом ло Хаттаб. Иштта цо нах лебеш, эгӀа беш, и Хаттаб ца оьшу вайна. И хьакхоьхьуш долу ахча ца оьшу, и долахь пачхьалкхаш гӀо дан дезаш ду, строить пачхьалкхаш. ХӀара нах оьшуш хӀун ю била ца хууш долу, цхьа кхечанхьа ду, цхьа хьаоьхуш ца оьшу, хьанно ца хууш долу ахчанаш ду, мигир дац. Контролировать дан деза. Къоман балле дер долу ца оьшу. Ну, ас хилла даьлла, ас вайн даг уже гойна а тахана ойла хьажал, цунах хилла гер ду шуна аьлла дӀадийца. Уже истори ю, а цхьаммо йийца а ца эшаш. Кхетий хьо, ветеран? Свидетельш болуш. Овш хӀунда баьхкина, хьавайтина, гӀазкхи мотт ховш. Кхетий хьо? Ну, тахана хуушехь, ас юха а охьа а хевшина кхуза, шарӀ кхолла езий, хӀунехь динарг кхолла дезий, явно разлад ю цара еш вайн юкъе юкъаметтиг. Кхана лам, юха а и Ӏедал доьхча, оха гӀазкхашера а кхаьчча, ас юха а баха ас, юха а кхаьчча, берте а бахана шаьш денбала, первую очередь дӀаваха лууш велахь вай, дӀадахийта оьшуш доцуш, вай уже доллуш ду вай, вай меттиг, вай государство охьахайча дуй, цу чохь кхара юха а биткега бахьа, тӀаккха цара Дала тхан йиш яц оккхуза тхан границаш беспредел ю, ца сацийш, ца долу тхо аьлла. Юха чу а баьхкина, оза биттер бу-кх цара, кхетий? Йош меллиг ведда дӀагӀуг ву. И ду вай дийцарг, Ӏеха ма лайш. Ӏеха ма лайш боху вай, корта а бу, хьекъал а ду. Цхьа жима истори а Ӏаме, ца юьйцуш йолу дуй, цхьаннахьа юьйцуш яц. А дин шайн ламаз, марха а деш, Ӏад Ӏайша, Ӏад Ӏийча, чуьга боху. Сонни бохуш, дӀавоьду а цунах, пал хила. Вай даш хьаделларг дӀакхечча долуш ду. Кхин сов дерг дӀадеттайша, ма леладайша хӀуманаш. Кафирш юй, хӀунехь динарг юй. Цул а деша хьовса, специальность яккха. Юха а вайн юкъе питанаш ма хилийта. Неужели граблеш вайна ме яц дешна, Дала Царумш яжжарца, нохчий кафир ву, мунафик ву бохуш, дел бац царумш яжжар. Царумш ю йор, шош ю йорш бохуш еш. ХӀара гезаре вайн юкъе яжжалца, вай кафир, мунафик бохуш, вовши нохчий ойхьаз буьйлуш, дел бац. Хьуна урс хьакха дезий, ве во. ХӀокхара ю хӀара ойхьазло яьккхинарг. ХӀокхара ойхьазло яьккхина, и бусул паччахь мел ю меттехь тӀемаш бухьанза ойхьаз йийлина уьмаш яц. ХӀара къам ойхьаз даьккхина кхара. ХӀара гезаре юй? Хаза дош. Ва даже, ма дийцан, ветеран, ва даже, аз авга, кхивег вег, аз вийцин корта баккха беза бохуш, вай хӀета а ма ца лелла. Цаьрца аса гӀазкхашка бевлла ловшашехь, дицна ма дац вай хӀуманаш. Кхетий? Предатель аьлла, название хилла, тахана, тӀом бинарг, цо хьо хьенан дуьхьа бина, дера ца бина, ислам дуьхьа. Вай къоман, вай пачхьалкхан дуьхьа тӀом бина ма буй цигахь бинарш. Йош, меллиг цу юкъе таттахетча. ТӀом раз аьлла, арабаьлла, уже я европейский, я Красный Крестый йош ца хиллехь, уьш арабовла ца бовла а ца хаьара цу тӀе даьлча. Кхетий? Арабевлчи а кхара тоьхна, иштта дӀанисира кхара шариӀат сийна цӀе а кхоьллина. ХӀун мел верг дийна ву кховш, царна ма ца яккхара цхьаммо предел, церан корта баккха гӀерташ вац цхьа а. Европейчу ву деш, арабевлла, Аллахо чу балийх. Баллира второй тӀом болуш уже цхьа журналист ца вера, цхьа а саг ца вера. Цхьа а шу цхьа а оьшуш вац аьлла, объявить. Вай муха вара ву Красный Крест тера коьрта урс хьаькхна охьакхийсча, телефонаш таса баьккхинарш коьртеш а даьхна охьакхийсча, журналист вала а ца вича, мила вара ву? Да, связил венаг. Главное, оцу хӀуманах картош даха а дохуш, охьа а дохкуш дац, га а гайташ, видеош а йохуш, корта боккхуш, мел дерг а хӀума леладар хӀунца. Представить де а хӀума тахана, молодёжа хӀунца яра дӀа кхийдакъ, дӀакхачийта гӀерта вай, вай кортош даха гӀерташ хила верш. Церан хӀунца а дийна Ӏаш бу олуш, юха а озз а хӀума юха дуьйцуш бу олуш, царна цхьа а хӀума дан гӀерташ вац, я гӀазкхиш лохуш вац, цхьанна розыске а вац, паргӀат шайн передвигаться ца деш бу. Вовшах жӀаьлеш санна кхузахь, вовшах дала гӀерташ ду вай кхуза кхечу кафирш юкъе охьа а хевшина дуй? Кхуза по шариатскому разбор ягий. ХӀун къамел ду, да? Хьо хьалаваха хила везаш валахь, нахчи хила веза. Кхетий? Динна хьайна луъург леладе. Дин хӀета а лелийна-кх вай. Уггар къиза коммунизм йолуш лелина-кх, шен лелочо, дин лелийна-кх. Аса ду вай бохург. Дин дац вайгара дӀадаьккхинарг, вайгара пачхьалкх ю. Маршо, маршо. Абак, зарядка охьахууш ю со, чохь вац со, чу кхочу со. ХӀума дац, хӀума дац. Телеграм чу даха деза вай, дац, юха. Дика ду, да, дехьа до, цхьа а проблема яц цунна. Муха ю хьо, хьалатийнера аса зарядка? Нормально всё, Дала тӀаьхье беркате йойла. Кхин а цхьаъ ю-кх вай платформа. Всё, ю-кх, шуьга Дала мукъ лахь. Всё. И чӀара хаза, и съёмка дика йинера хьуна, дац, и чӀара. ДӀакхечира хьуна. ДӀакхечира хьуна. Самукъадаьлла, хьоьжуш Ӏийра со, чӀогӀа дика яра хьуна, да. Суна аса дӀакхаьчча, ца кхаьчча а ца хаьа хьуна. И боккха чӀара болчу тера дара. ДӀавала, сийна цӀе яра цига, тӀаьххьара дага а ма ца деара суна аса нетте. Суна а ца хаьара церан сезонный, просто вахана. Ва, Пал га а гина, Дала кхуза нахана гохь эхь ма ду яра. Уггар церан сезон йолуш чӀера лаца вена, аса карти тӀе хьаьжна а вецара со. Оказывается, сезон ца хилла-кх, дика хьал ду цхьа проверкина тӀе ца кхаьчча. Дика ду, Абак, та отключить йо юха, ем зарядка а йитина чу кхаьчча, юха Телеграм чу вогӀу со. Дика ду, дика ду, давай. Дика ю, массаре, машалла. Амин, массаре. Давай, некъ дика хуьлда.